Mersi pour ou ki'n gard sa randevou avek nou lekip spor pour ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, badminton, staz formasyon pour bann zenn zwer badminton dan larezyon dan kad Confezies in fer. Pour sa, anviron 12 zenn zwer in dekrir zot bann sesyon lantrennman konman enn tre gou, kot zot in osi aprann serten nouvo keksoz e fason fer dan badminton. Soit défense à plat dans Miku, soit défense lobée. Essayez d'alterner les défenses. I Eric Silvestri, lantrener nasyonal Franse, ki ansarz deroulman lantrennman sa bann zenn zwer ki sorti dan larezyon, dan kad formasyon e detekte bann zenn zwer potansyel dan badminton, anba gidans Confezies. Dapre sa Franse, lantrennman in baze lo perfeksyonnman e poli lafason ki serten keksoz dan badminton i ganny fer, e pour sa bann zenn, sirman sa in anmenn keksoz de byen. E dapre sa lantrener Franse, i krwar ki dan sa group zenn zwer badminton dan larezyon, i annan ki zot nivo i tre avanse. L'entraînement, c'est des joueurs qui sont très, très forts, notamment les pays des Seychelles, de l'île Maurice, de l'île de la Réunion et puis de Madagascar. C'est des joueurs qui sont très, très forts. Donc on entraîne à la performance et à la compétition pour qu'ils aillent faire du niveau international. Après, il y a des pays qui sont un tout petit peu plus faibles, comme les Comores et Djibouti. Donc là, on leur apprend à faire du badminton. Et si l'ensemble, les niveaux, ça vous te plaît, quoi ? Le niveau est très, très fort sur les pays qui sont bien représentés, un peu moins fort sur Djibouti et sur les Comores. Pour laplipar sa bann zenn zwer in dekrir en tel sesyon lantrennman, vedir zot formasyon ki'n enn al byen. An plis ki sa, zot in kapab anmas plis konnesans dan badminton. Pour bann zenn sorti Komor, badminton i nouvo pour zot. Alor, la travay sete pour mentenir en pti pe zot konnesans e fer sir zot aprann o maksimonm pour zot kapab pli tar al partaz avek bann lezot zenn Komoryen, parski napa badminton Komor. Formation, je veux faire du sport, je veux étudier, que je montre aux Comores, parce qu'aux Comores, il n'y a pas de badminton, et que je vais être une, quoi ? Et que je veux être une coach de sport de badminton pour que je montre à mon pays que le sport, c'est bien, et le badminton, il n'y a pas aux Comores, mais je vais le montrer. Parce que les filles aux Comores n'aiment pas le sport. Et je vais leur montrer que le sport, c'est bien pour l'homme et que le sport, c'est bien pour être. Donk, pour lezot zenn, zot apresyasyon anver sa bann diferan sesyon lantrennman i fer mont zot nivo dan badminton o maksimonm. Je pense que c'est très, très bien. Bah, si je dis la vérité, c'est ma première fois que je participe de formation comme celle-ci. Alors, je suis très heureux, comme vous voyez, on nous a bien accueillis à Seychelles. Les Seychellois sont des gens bien et j'ai beaucoup progressé. Il fait à peine 48 heures que je joue et je vois, même les coachs ont remarqué beaucoup de progression chez moi. Bah, tout ce qu'on peut dire, c'est Dieu merci. Je trouve que le stage est vraiment intéressant parce qu'on rencontre des joueurs qu'on n'avait jamais vus avant. Et puis les manières d'entraîner, c'est intéressant. Enfin, c'est pas ce qu'on a dans nos pays. Du coup, c'est intéressant à découvrir. Et puis c'est assez complet parce que c'est 3 jours, du coup on a bien le temps de s'entraîner. Trouve mwan, mon vin la, mon antrene pour mon amelyore mwan menm e mon osi evalye mon nivo, le nivo isi, pour aprann bann nouvo metod fransez, parski laba, lantrennman se diferan ki isi. E osi, mon fer bokou kanmarad isi, mon trouv lezot, mon devlop mon langaz osi, pour lezot langaz. Pour le moman, training pe al ase ok, tou keksoz an ord, me selman ozordi lapli pe tonbe, annan en pe delo lo court, sa i fer nou pa pe fer bokou keksoz ozordi, me selman keksoz pe al ase ok pour le moman. E ki benefis ou gannyen atraver bann staz koumsa? I annan bann nouvo keksoz mon'n aprann, e nouvo manrmay mon'n zwenn osi ki mon pa ti konnen, e sa i fer gran lavantaz pour mwan. Depi ozordi, i annan en konpetisyon serye la kot bann zenn ki'n fer lantrennman ansanm. Rezon senp par deryer sa, pour teste en pti pe zot kapasite e demontre kwa ki zot in aprann pandan bann sesyon lantrennman. E gran final sa konpetisyon zenn zwer badminton dan kad formasyon anba gidans Confezies pou fer demen apartir 2 er apremidi e landrwa i kot zimnaz La Promenade. C'est bien parce que ça permet de se mesurer aux autres et puis c'est amusant et on va voir qui va gagner. Dan basketball, pour kontinyen, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports, i annan Premium Cobras B ki'n fer viktwar 80-27 kont PLS Suns. Antretan, depi yer, AB Boys in fer viktwar 97-60 lo Anse Etoile. E aksyon basketball pou kontinyen demen avek de match o progranm, dan match lig fanm Hot Shots pou zwe kont Anse Etoile Stars apartir 5 er kar, e 7 er diswar i annan Bel Ombre Marlins ki pou zwe kont Drifters dan match lig premye divizyon pour bann zonm. E aprezan nou vwar lot size, lapes. Seychelles Sports Fishing Club pou demar zot sezon sa wikenn avek premye tournwa Marlin Slam. Pri pli prestize dan sa konpetisyon i byensir 100 000 roupi ki al pour sa ki anmenn pli gro marlin. SSFC pe ekspekte ganny en pti pe plis bato ki sa nef ki ti anrezistre an 2018, e demen 6 er diswar i dernyen ler anrezistreman. Chairman SSFC, Tarak Patel, i donn plis detay. OK, bon. Parey ou'n dir, nou premye konpetisyon sa lannen, Jefferson. E nou Marlin Slam. Parey ou konnen, i annan apepre wit a nef bato ki'n pre-register. E starting time i Sanmdi 2 er bomaten, e finisyon i 5 er apremidi la, kot Marine Charter. Eski zot ekspekte ganny plis partisipan pour sa konpetisyon? Donk, fodre espere nou ganny en pe plis. Parey mon'n dir, lannen pase nou ti annan wit a nef, me laplipar menm dimoun ki pe pran par dan nou tournwa. So, nou pe esey fer li en pe pli atraktif pour E zis bann bato i sorti zis lo Mahé oubyen lo bann zil pros osi, La Digue, Praslin? Nou envit tou dimoun, Jefferson, parey ou konnen. Konpetisyon nou les zot sorti Praslin ek La Digue, e pour zot vin weigh in isi. Opsyon i la, but to date nou pa ankor ganny okenn bato ki'n fer sa. So, dernyen dat pour zot anrezistre, si an ka i annan ankor bann bato ki anvi anrezistre? Registration pour take part dan tournwa, i la kot Marine Charter, demen 6 er, kot i annan skippers meeting osi. OK, e dir nou en pti pe format konpetisyon li menm, mannyer pou deroule? Bon, seeing as it's Marlin Slam, so nou annan en minimum size ki nou'n entrodwir, i 100 kilo. So anything ki pa anba sa 100 kilo, i pa konte, ou ganny 0 pwen pour sa. Si ou krwar ou marlin i 100 kilo ou plis, ou anmenn ater pour peze. Si napa okenn marlin 100 kilo ki'n ganny anmenn ater, e i annan bann ki'n ganny release, bann release marlin pou konte konman pwen. Pour release, ou gete ki kantite in ganny release. OK, par bato. Par bato. OK. E dir nou konman pri ki zot annan? OK. First prize sa lannen i 100 000 roupi for the one winner, avek 25 000 roupi pour runner-up. So. E zot napa okenn lezot pti pri pour okenn? No, that's it. Savedir format pour lapes i laliny trennen definitivman? That's right, i laliny trennen, and that's it, napa laliny lanmen, et cetera, ki ganny servi. So. Napa okenn nouvo eleman zot met dan konpetisyon sa lannen? Non, sa lannen nou pa'n entrodwir nanryen, zis sa weight limit ki nou entrodwir. Well, ki ti deza la, selman nou'n fer li desann en pe, akoz nou war sa bann marlin ki pe ganny atrape i en pe pli ba ki 100 kilo, so, zis pour fer konpetisyon en pe pli atraktif pour bann partisipan. Lannen pase konbyen maximum weight zot ti pe... Maximum nou deza mete i 150 kilo. E lannen pase nou ti annan en winner avek 153 kilo, so it was very close. Par kont, ti annan bokou bato ki'n release akoz ti pa anba 150 kilo. So. Nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Pa bliye pour gard sa randevou avek nou lekip spor demen. Mersi pour ki'n swiv.